Pronto? Qui centro revisione. Bonasera, 'o centro revisione tutto service. Certo. Mi passa gentilmente 'o titolare. Non lo può dire a me? E siccome mi arrubaru 'a machina 'o Piemonte, all'ospedale ddà a Messina. E allora? Ora mi dissunu che l'aviti ddocu. Qua? Ma che sta dicendo? Ora se non mi turnati vegnu ddocu e vi spaccu tuttu cosi. Eh, ma scusasse, ma con chi parlo? A lei non ci interessa cu cu parla, intanto io vogghiu 'a radio. Sì, ora ci affilo. Intanto mi passassi 'o titolare che io chi fimmini non ci parlo. È peggio per lei. Senta, mi scusi, lei forse sta sbagliando. Comu mi sbagghiu? E certo, questo è un centro revisione. Dici ca 'a radio è ddocu. Ma è sicuro che è qua? Sì, mi dissunu vai ddà, cu stannu revisionannu. Qua revisioniamo camion, machine, non sento sgusciu. Prima m'u friganu Insisti. e poi l'hannu a revisionari. E donna- Minchia, ci pare... Ma che ci pare? Ma che ci pare che è a droga io da intra? Caro signore, sicuramente ci sarà un qui qua qua. Uno sbaglio, va. Io non, non, non sbaglio, stai, sta sbagliando lei. No, lei. Mi pigliò per pazzo. Che c'è? Ma che ci pare che sono pazzo io? Sicuramente non è buono per parlare così, ma questo, signore, è un centro revisione. Sì, lo so. E allora? Ma radio è dopo e voglio tornato. E torna a questa radio. Ma lei sta facendo insinuazioni fuori dal comune. Assolutamente, do comune brolo io stai Ui, chiamando. Non capisce E poi la niente. macchina revisionare dopo. E vamo casto alla radio. Difatti buona sapeva. Va bene, ho capito. Comunque, ora se la sporoglia con il titolare e me non mi contare più niente, va bene? Au, così. Co parla? No, così. Minchia, so, cazzo non metto una radio. Che? Minchia, faccio succedere la crisi stanotte dopo io. Aspetta, calma, giovanotto, così. Venga ammazza a tutti se non metto una radio. Au, misure parole, giovane, così. Revisionare sto a radio. Quale radio? Caro, la macchina. A macchina. Ah, ma, a, a macchina. E perché appunto. vi tenete sto a radio? Quale radio? Senti, giovanotto, ma... Eh? Chi? Come ti sarà a sentire? A lei non ci interessa come mi chiamo Come io. non mi interessa? Io vorrei venire dopo e mi va a tornare a radio. Ah, sì. E cucco viene? Cucco viene? Au! A che? Spero tu pure. Lei a radio mi va a dare, stai venendo. E viene che la rugno bella insazzata, la rugno. Au. A che fa? Mi minaccia. Io, mai. A vedere se che vengo armato io. E ben amato, così appena riscuotiamo mano a mano, no? Stai venendo. E viene a capire, ti aspettando. Con noi tu. Ah, minchia, mi partì o colpo prima do tempo. Minchia, ma che cazzo è de fottuta sta pistola? Minchia, ogni tu minchia mi fracassaio.